Ben de teröristim ama silahım yok. Asıl terörist devlet. Devlete terörist diyebilecek kadar özgürseniz ben o devletin yasalarına tüküreyim bak. Binali Yıldırım nerede? Var ya karı değişiyordu karı. İnşaat dediğiniz 3 kulpu bir elhem bilmiyor. Hayırdır TikTok'tan çocukları alamıyoruz ya. Ya bırak Allah aşkına. Kanal Türkiye kanalımıza hoş geldiniz. Abi bir dakika ya. Gencimizi yakalamışız. Bir dakika ya. Tamam. Tamam abi. Sen gitme abi oradan ya. Tamam abi. Tamam abi. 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 Tamam mı? Bir şey övme. Bir şey öveceksen. Bak bir şey... Başkanı var ya, ben oğlumu ziyarete gittim, orada asker abi bir hafta nezle oldum. Ben altyapı denilen bir şey yok. İzmir, ben sana burası kokmuyor mu? Neresi? Diyorsun ya bedava. Neresi kokuyor ya? İstanbul. Gidiyorsun uçakla gidiyorsun. İstanbul'da neresi kokuyor? Şu an neresi kokuyor? Yok. AK Parti'nin yaptığı dönemde neresi kokuyor? Ya İzmir kokuyor diyor ya. Kokmuyor mu? Kokmayan tarafı mı var? Kokmayan tarafı mı var? Bu ülke hırsızlıktan, yolsuzluktan, ticaretinden kokmuyor mu? Ondan ne yapacak? Korku mu oldu yani? Nerede yolsuzluk yapıyor? Nerede yapılmadı? Kanıtlayacaksın. Ya yapılmadı yer mi var? Ben Nerede CHP'nin yapıldı? vukuatını söyleyeyim mi sana? Ergün Göknel denilen bir adam vardı, biliyor musun? Eski genel müdürü. İstanbul'da su akmakken, ben burada Karabekir'de oturuyorum. 3 ay su akmadı. Beyefendi İSKİ'de... Niye kovuldu? Nereden kovuldu? Görev değişiyor zaten. Nereden kovuldu? Nereden kovuldu? Nereden kovuldu? Ya yap bırakın ya. Binali Yıldırım nereden? Var ya, karı değişiyordu karı. Binali Yıldırım nereden? Senelik karısının köpesiyle değişti. Ya öbürleri de 10 maaş alıyor, 10 maaş. Kaç tane maaş? Kardeşim iftira. Ben de derim ki sana, sen hırsızsın. Doğrusu var mı? İftira alıyor diyor. Ya kardeşim sen A televizyonu izlersen olacağı o zaten. Siz hangi kanalı? Başkası ha? Siz hangi kanalı? 20 senedir Abi bir dakika ya, sakin ol ya, sakin ol. Yok abi, böyle bir şey. Siz diyorum. Ben Binali Yıldırım, bir dakika. Sakin abi ya. Abi sakin. Abi sakin. Binali Yıldırım nereden kovuldu? İstanbul'da ulaşım Nasıl kovuldu? etmedi mi? Başbakan oldu. Başbakan oldu. Oldu tamam, bu ülke şu hırsızları, yolsuzları hep başbakan da yaptık. Nereden biliyorsunuz hırsız olduğunu? Gördünüz mü? Yani veya bir yerde Görmem lazım. Ya kardeşim adam orada dünyanın bu ucundan diyor ki bu kadar eroin satıldı. Oradaki limanlara, şunlara, bunlara. Bir savcı çıkıyor mu, araştırıyor mu? söylediği sözlerden yola çıktım. Mafya da daha önce bu ülkede bu mafyalarla beraberdi. Kanlarınızı yatırdığı zaman Rize'de kimse ona bir şey demedi. Şimdi onun karşılığını versin. Yani bana yatırdığı zaman, Doğu'dan oy aldığı zaman iyi. Başka bir partiye Doğu'daki insan verdiği zaman terörist. Referans olarak Sedat Peker'i... Emekli terörist, işçi terörist, herkes terörist. Ben de teröristim ama silahım yok. Asıl terörist devlet. Devlet terörist, tamam mı? Öyle insanları yolsuzluk. Abi bir şey değil mi? Abi bir dakika. Siz bir şey değil mi? Bu kadar rahatça devlete terörist diyebilecek kadar özgürseniz ben o devletin yasalarına tüküreyim bak. Sen, bak ben de sana diyorum ki. Helal olsun. Vallahi tebrik ediyorum. Sen Türkiye Cumhuriyeti terörist diyorsan devlete. Ben de sana diyorum. Teşekkür ediyorum ya. Ben de sana diyorum ki bak devlet değil, idareci. Ben de sana diyorum ki bu kadar yolsuzluk. Adam orada söylüyor. Yok oraya İlaman'a eroin gelmiş. Şu adam bunu yapmış. Abla bir şey dedi. Ya bir dakika. Abla bir şey söyledi. Abla Recep Tayyip Erdoğan kime terörist dedi? Talebelere. Hangi öğrencilere dedi? Makam aracın bir dakika abi. Makam aracının üstüne çıkıp rektörün arabasının üstünde rektörü linç etme iyi yapmış, öyle mi? Yani güzel. Çok iyi yapmış. O zaman öğrenciler çıksın, önüne gelen makam araçlarını tekmelesin, tepinsin, dursun, kırsın, döksün. Neyse. Evet. Gel kardeşim ya. Senle konuşuyorduk sen. Söyle kardeşim. Araba diyordun. Benim şikayetim vergiler. Ülkemizde çok fazla vergi var. Dünyada en çok arabadan vergi alan ülke biziz. Benzin fiyatları, sigara kullananlar şu an yeni zam geldi 1 lira daha. Yani Tayyip Erdoğan'ın ve AK Parti'nin yaptığı güzel şeyler var. Allah razı olsun. Ama bana sorarsanız artık limiti bitti yani. Hayat pahalılığından sebep mi öyle? Çok pahalı zaten abi. Markete giriyorsun. Eti sütü bırakın yani. 2 poşet ufak malzeme alayım desen 200 lira. Hayat pahalılığını eğer çözerse AK Parti sence kazanır mı? Hayat pahalılığını çözsün, ben oy vereceğim zaten. Bizim tek sorun o. Ekonomi. Eğitim sorunumuz da var abi. Çok ezbere dayalı ve sürekli 20 senedir aynı şeyi görüyoruz. Malum biliyorsunuz abi, şimdi isim veremiyorum bazı kanunlardan dolayı. Geldim 12. sınıfa, hala aynı şeyleri görüyorum. Sürekli o laikçilik, inkılapçılık falan filan. Biz bunu bir şey söyleyeyim mi? Neydi onun adı? Bu eğitim sistemini değiştirmek kolay değil belki ama nasıl bir çözüm görüyorsun? Yani gördüğüm çözüm çok abi, da sınırları geçmeden şey yap, hani evet bir yasa var. Evet, biraz insanların eğilimine göre yapılmalı. Yani mesela lise 2'de tercih yapıyoruz. Lise 2'de değil de bunu atıyorum ortaokulda yapabiliriz. 4+4 sistem, yani zaten üniversiteyi bitiriyorsunuz. Yaşınız kaça gelmiş? Hayat kurmak. Bence hayat kurmak. Ondan sonra asgari ücretle işe alınıyor. Bu sefer de öğrenci çalışmak yani istiyor. şimdi asgari ücretle hesaplayın. Ayda 1000 lira arttırayım deseniz. Marka verebiliyor muyum arabama? Ver. Burası YouTube. Alayım deseniz 150 ay para biriktiriyorum. Arabaların fiyatı sence neden bu kadar yüksek? Araba vergilerimizden dolayı abi. ÖTV, KDV, MTV, onun üstünden KDV. Atıyorum bir oyun konsolu alıyorsunuz. TRT Bakanlığı. Araba
araba üretseydik bu kadar vergi alınır mıydı? Yine alınırdı ya. Keşke inşallah alınmaz. Çok alınır. En azından maliyetin üstüne vergi konulur. Ya şöyle şimdi o Fiat Egea dediğim araba Şöyle Almanya'dan araba alıyoruz. Almanya'daki arabayı adamlar 50 bin liraya çıkartmışsa burada 80 bin liraya bize satıyor. 150 bin lira. Evet, 80 bin liraya bize satıyor. Biz de onu 150 bin liraya alıyoruz. Fiat Egea dediğim araba abi Bursa'da Tofaş'ta üretiliyor. Bulgaristan'da TL cinsinden daha ucuz. Şimdi TOG çıkıyor. Ondan Ümitliyim. Güzel bir Vergi fiyat geldi olursa- daha çıkmadan. Ben sana küçük bir örnek vereyim. Almanya burada bir araba 700 bin TL. Audi'nin bir arabası. Onu euroya çevirip orada gitsen onun 5 katı yüksek model araba alabiliyorsun. bir şey soracağım. Biz neden araba üretemedik ya da bu girişimde hiç bulunduk mu? Çünkü abi bizde çalışan her zaman engellerler. Mesela daha önce Ben açık konuşayım. daha önce Ben AKP'yi sevmem. ablacığım bir saniye. Mesela daha önce Nuri Demirağ döneminde yanlış hatırlamıyorsam uçak fabrikası açılmış. Kapatıldı büyük ihtimal öyle. Kapatıldı. Amerika dedi ki ben size uçak vereyim siz şey yapmayın. Zaten bize Amerika'dan Rusya'dan dost olmaz abi. Ben AKP'ye güvenmiyorum. CHP'yi de sevmem. Soracak olursanız benim tek güvendiğim siyasetçi Fatih Erbakan. Çok güzel projeleri var ama bu adama da ambargo koyuluyor. Bu adamı televizyonlara çıkartmıyorlar. Memleket Partisi'nin 30 bin üyesi var. Bu adam anketlere çıkıyor. Refah Partisi'nin 150 bin üyesi var. Anketlere çıkmıyor bu adam. Mükemmel projeleri var. Milli kaynak paketi var. Kimse açıp okumuyor. Biz ideolojimize göre bak abi 2 dakikada nasıl kavga etti ama. Biz abi ideolojimiz için birbirimizi katledecek milletiz. Biz çok akıllı bir millet değiliz. Açık konuşuyorum. Salim'deki kişidir, benim rakibimdir. Çünkü biz onlarla mücadele etmiştik. Şey diyor ama bak. 1990'larda tamam mı? Ama bak. Ben sana bir şey demiyorum. Onlarla biz 1990'larda seçimlerde ben çıkmıyordum. Onlar o zamanın sisteminde bu memlekete el salladılar İstanbul'u. Talha abimiz şunu demek istiyor. Zamanında biz onlarla ideolojik çok mücadele ettik onların diye. Seçimleri 1992'lerde Tayyip Erdoğan belediye başkanlığını kazandığı zaman bunlar kendilerini şu camları kıldılar belediye başkanlığında. Şinasi Söktem camları kırdı gitti buradan. Fatih Erbakan aynı zamanda Sistem olduğunu bilirler. Necmettin Erbakan'ın yani hocanın oğlu. Bu ülkeye milli görüş çizgisini getiren gerçekten harika bir insan. Allah gani gani rahmet eylesin. İnsanın oğlu. Fatih Erbakan döneminde şöyle gelirsen Recep Tayyip Erdoğan belediye başkanı oldu İstanbul'da. Şu anda Fatih Erbakan'ın Millet İttifakı'na katılmayacağını biliyorum. Hani bunu net olarak söyleyebilirim. İttifakına da katılmayı düşünmüyor. Cumhur İttifakı'na ya katılır ya da kendi tek başına gider. Hani ikisinden biri. Pahalılık eğer önlenirse ben Cumhur İttifakı'na katılırım diyorsun. Ülkemizin ekonomisi düzelse, eğitim sistemimiz düzelse. Bir kere Sistem öyle hemen düzelecek abi, değil. ya- Yani ekonomi tamam 10 yıl önce düzgündü. Şimdi biraz daha pahalılık arttı ama eğitim sistemi hep bozuk. evet doğru ama abi bak şöyle bir şey söyleyeyim sana. Bakın hemen tartışıyoruz. Biz aramızda barışı sağlayamıyoruz abi. Z kuşağı dediniz 3 kulfu bir elhem bilmiyor. Hayırdır TikTok'tan çocukları alamıyoruz ya. Ya bırak Allah aşkına. Seni tenzilen söylüyorum kardeşim. Hayır. Bakın. Neden olduğunu söyleyeyim sana bakın. Z demek son. Teyzeciğim, Sattılar. teyzeciğim Atatürk Cumhuriyeti'ni mi savun? Evet, Ya inkılaplarını sorsam anlatamayacaksın. nasıl anlatamayacağım? Ablacığım, Ben CHP 60 üniversite senedir heykelden başka ne yaptı bize ya? Hadi bırak. Lütfen ya. Bitiremediler Atatürk'ün yaptıklarını. Evet, Atatürk'ü en son nerede? Atatürk'ün fotoğrafını en son nereye koydular biliyor musunuz? 6-8 Ekim olaylarında Yasin Börü kardeşimizin şehit edildiği olaylarda tam yıl dönümünde 6 Ekim'de Fox TV'de Selahattin Demirtaş'ın karısını televizyona çıkartıp önüne Atatürk'ün resmini koydular. Şu anda Atatürk'ü Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. 3 gün önce. nasıl yalan? Yalan haber dinliyorsun. Yalan. 3 gün önce. Kimse yıkamayacağım. Abi Ben nasıl size inkar söyleyeyim. edersiniz bunu? Programındaydı arkadaş. Nasıl yalan abi ya? 3 gün önce. 3 gün önce ya. Abi 6-8 Ekim olaylarını biliyorsun. Niye yalan diyorsun? Her şeyi biliyoruz biz. Şeref onları yaptı. Gel kardeşim. Gel. Evet abim. İzlemedim mi 2 gün önce çıktı televizyona? 3 gün önce. 3 gün He? 2 gün önce çıkardı. Bak Z kuşağı gelsin. Ahlaklı gelsin. Atatürk HDP edepli birleşmesi gelsin. var teyze sen devam et. Ya ah be teyzem bir bilsen terörist bir bilsen terörist Abdullah Öcalan'la Mustafa Kemal'in bayrakları yan yana dolaştırıyorlar. Kardeşim bakın ne okuyun biliyor musunuz? Allah gani gani rahmet eylesin. Kadir Mısırlıoğlu'nu bir okuyun. Okuyorum ben abi. Allah razı olsun senden. Bir dinle onu. Anladın mı? Ak koyun kara koyun orada belli olur. Bizim gözümüzü kör eden bakın ben bundan yıllar önce bir kitap okudum. Kitapta bir tane masonla yine mason bir gazeteci, Yahudi bir gazeteci sohbet ediyor. Diyor ki Orta Doğu'da nasıl bir hal alıyorsunuz? Orta Doğu'da bir dev var ve o devi biz şu anda uyutuyoruz. Soru soruyor. Neyle uyutuyorsunuz? Diyor ki onların kutsal olan Kur'an-ı Kerim'i biz bunların elinden aldık diyor. Buna engel
olabilmek için sana geleceğim. Necmettin Erbakan D8 projesiyle Türk İslam Birliği projesini oluşturmuştu. Kudüs olaylarının o akabinde. O da başarılı şu anda olamadı o İslam ülkelerinden sebep. Şu anda aslında Fatih Erbakan'la hani Necmettin Erbakan'ın düşüncesinden baksak Cumhurbaşkanı Erdoğan bir ittifak içerisinde olsa sence çok güzel olmaz? Bence olmaz çünkü Erdoğan D8'e destek vermedi. Benim gözümde yani verdim diyebilir ama destek vermedi. Verse şu an yürürdü. Yürürlükte olurdu. Ama Suudi Arabistan'ı biliyorsun şu anda yani Arap ülkeleri şu anda İsrail'e yani Amerika Suudi Arabistan'ı inek gibi sağıyor. Aynı şekilde Birleşik Arap Emirlikleri zaten İngiltere'ye çalışıyor. İran'a bakıyorsun İran tarihinde hiç Müslüman ülkelerle barış değil tam tersi Müslüman olmayan ülkelerle hiç savaşmamış. İslam ülkeleri bu şekildeyken nasıl bir birlik bekliyorsun? Abi bizde zaten sağcılar Arap seviciliği yapıyor. Solcular da Batı seviciliği. Ben ikisine de karşıyım. Milli görüşün zaten tabiri Türkiye'nin kendi imkanlarıyla, gelenekleriyle yükselebildiğine inanmasıdır. Biz şimdi üretim yaparsak paramız değer kazanır. Halk ucuza yer. Kargil firmasından şeker kamışı aldılar. Çiftçinin şeker kamışını bıraktılar. Çürüdü gitti. AKP geldiğinden beri çiftçilik %48 azalmış. Adam anlatıyor. Adam tanıdığım bir usta. Şu an inşaatta ustalık yapıyor. Adam diyor ki Ağrı'da diyor bilmem kaç dönüm yerim var. Yemini atıyorum gübresini vesaire hesabını yaptım. Hiçbir şey kazanmıyor. Adam diyor ki ben zaten kazanacak olsam diyor ben neden burada çalışayım memleketim varken. Bizim ihtiyacımız olan abi bir tarım. Hollanda denizi doldurarak tarım yapıyor. Bak dediğine eyvallah artı bir ama şu da var. Bak dediğine eyvallah artı bir ama şu da var. Bizim ülkemizin insanı mesela ben Rizeliyim. İnsanlar köye gidip çay kesmek yerine burada asgari ücretle çalışmayı da tercih ediyor. Yani kolayına kaçmayı ve biraz daha bu ortamı yaşamayı. Millet değiliz abi. Biz bağımızdan çok koptuk. Geleneklerimizden çok koptuk. İnşallah düzeliriz diyelim. Evet çok teşekkür ediyoruz. Son bir cümle sizden alalım. Talha'yla siz çok yakıştınız aslında. Ya Allah razı olsun. O baş tacı o. Teşekkür Eyvallah. ederim ama Allah bizim sonumuzu hayır etsin. Evet, Z kuşağı içinde bir laf. Ya Z kuşağı Ben de isteyeceğim. şey olarak söyledim. Yani o kelime hani genelde böyle insanların artık böyle diline dolandığı için Z kuşağı dedim ama şimdi kim kurtaracak? Bu ülke bir hoşafla kurtarılmış bir ülke. Gözünüzü seveyim ya. Yani kim kurtaracak bizi? Yani bugün darbe gecesinde gördünüz mü o Kısıklı'da bu kadar sübyanlar yani Fetih Süreleri okuyordu. Eyvallah. Kimimiz vardık orada yani? Eyvallah. Bak aziz Allah. Senden alalım. Ezan okunuyor. Ezanı da çok fazla ezan sırasında şey yapmayalım. Abi ben Z kuşağı lafına da karşıyım. Z son demektir. Bizden sonra kuşak gelmeyecekmiş gibi bir algı yapıp bunu bizim ağzımıza taktılar. Z kuşağı değil ben gençler diyorum. Ben Z kuşağı değilim. Ben gencim. Benim isteğim üretelim, eğitelim. Bir yani dünyada marka olalım istiyorum. Coğrafi olarak mükemmel bir ülkeyiz. 4 mevsim yaşanıyor. Ama insanımız en ufak bir sağcı solcu olayına hemen birbirimize kırılıyoruz. Bakın herkes bağırıyor. Kimse kimseyi dinlemiyor. Sen adama bak kadın orada diyorsun ablaya. Kadın yok diyor inkar ediyor. Ya nasıl yok? Gözünde mi görmüyor? Ben inkar etmiyorum ha. Ben Fatih Erbakan'ı seviyorum. Yanlış olsun vallahi eleştireceğim. Müslümanlık bunu emreder. Doğruyu emreder. İmamoğlu'nu sevmem. Askıda fatura projesi vardı güzel. Ama düne kadar metroya karşı çıkan adam şimdi metro yaptım diye tabela asıyor. Yalancı bir adam. Metro yapmadı yani. Yapmadı ama işte yok İstanbul metroda ilerliyor falan filan. Sen düne kadar buna karşıydın. Ne değişti şimdi? Bizim gençlerimizde de... Niye eleştiriyoruz güzeli? Sen demin dinliyorum. Çok güzel konuşuyorsun da Erbakan'ı bölen Tayyip Bey değil mi? Hemşerim ben sana bir söyleyeyim mi? Ben bak Erbakan'ın siteleri şeyleri var, sanayileri var. Şu an Ümraniye Türkiye'nin en zengin ilçesi. Herkes iyi polis kötü polis oynamış. Boşver siz daha yaşınız çok büyük. Siz daha idrak edebiliyorsunuz. Birisi akken birisi karayı oynadı abi. Tamam evet diyorsan da bu gence bunu demeyeceksin. Allah onu da rahmet eylesin. O kendisi söyledi onu. Evet. Can derdine, kasap et derdine. Bu siyasetçi hepsi kolduk peşindeydi. Milletin cebi delik olduğunu kimsenin haberi yoktu. Şimdi daha kurulmadı. Abi şimdi ülkede şöyle bir yanlış var. Millet mesela doktor olmak istiyor. Matematiği kötü diye doktor olamıyor. Matematiğe önem vermek lazım değil abi. Eli yatkın mı ona bakman lazım. İlkokuldan, ortaokuldan şimdiden geliştirmen lazım. Bunun ne yeteneği var? Oyunculuk. O gencin sonra görüşü değişir. Abi oyunculuğu mu yeteneği var? Gidecek oyunculuk sınıfı. Ama görüşü değişir. İstemiyor. Görüşü değişirse bölüm değiştirir. Ülkede 6 milyon tane diplomalı işsiz var ya. Ülke nasıl gelişecek? Bir daha abi şu üniversite puanı niye 140'a indi ben anlamadım ki yani. Ya fark eden bir şey olmuyor. Abi herkes üniversite okuduktan Ya fark eden bir şey olmuyor. ki. Şu görün. Bak sana bir şey diyeyim. Hayır. Sana. Fark eden bir şey olmuyor. Abi Onda ben şu sana- var. Kontenjan. Şimdi kontenjan sayısı da var ya. Mesela yok abi ya. Hani 200 okul 200 kişi alıyor. Puanı en yüksek 200 öğrenciyi yine alıyor. Yani 100 isterse üniversite puanı 0 olsun barajı. Aynı muhabbet olacak yani. Pek değişen bir şey olmuyor. Zaten Abi bundan 10 sistemin sene değişmesi sonra lazım. şu anki ustalar Afgan ve Suriyeli olacak. Çünkü bizim gençler herkes okumanın derdinde. Ben son anda okumaya karar verdim. Ben liseyi açıktan okuyup ya ticaret yapmak ya da usta olmak istiyordum. Ama bizim gençlerimiz hepsini demiyorum. Çok güzel gençlerimiz var ama biraz da ustalığa meyletmemiz lazım. Çünkü abi herkes okuyor. Ustalık para edecek ileride.
üniversitede. Hacı abi alaylı. Alaylı işi öğrenenler emin ol üniversitede okuyup da öğrenenden daha fazla biliyor. Ya hani okumayın demiyoruz. Okuyun ama herkes de okurken bari okumasın geliştirin ya. kendini Evet abi. yani. Ya da okurken Elinde bir geliştirin. bileziğin olsun. Şimdi ben abi haftada 100 lira para alırım babamdan. Bu para bana yetmiyor açık söyleyeyim. Hafta sonu bazen şantiyede çalışıyorum. 13 saat inşaatta çalışıyorum. Bazen düğün salonunda garsonluk yapıyoruz beraber. Paramızın hiçbir kıymeti Aynı kalmamış. zamanda okuyorsun. Aynı zamanda okuyorum. Evet. Bildiğin abi Kolombiya pesosu var ya böyle çocuklar ev yapıyor sokakta. Onun gibi bir para oldu TL artık. Eyvallah. Bozdurduğundan bitiyor. Eyvallah çok teşekkür ederim. Yıldım ama emeği geçen güzel işler yapan herkese teşekkür ederim. Ama artık Erbakan'ın zamanı geldi, refahın vakti geldi. Sistemin değişmesi Herkesten lazım. destek bekliyoruz. Teşekkür Sistemin ederim. değişmesi lazım. Elinize Evet bir emeğinize sonraki programda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hayırlı günleriniz olsun.